Video yathu lero tionesana mmene tingapangire fast motion komanso slow motion mu video yathu. Ndi tatiye ndikuoneseni kuti tingapange motani kugwiritsa ntchito TikTok. Ndi amene tigwiritsa ntchito apapa ndi TikTok wanomo. Ndi tipanga apa pa plus sign. Ndi tisankha ma seconds amene tikufuna, ndi tisankha 60 seconds, tipanga record. Ndi chomwe tichita apa ndikuchongera apa. Kenako umapita apa pa edit. Ndi ikafika apa umatha kupanga add clip imene ukufunayo. Ndi tipanga apa pa plus sign. Ndi tisankha video ngati iyi. Kenako tipanga confirm. Ndi tingoyereza kuti tikufuna mwina izapange speed kuyambiriroku, izalekeze apa. Ndi kuti tidula apa tipanga split, kenako tipanga select clip imene tikufuna kuti pazapange changuyo, tipanga click, kenako speed. Ndi kuti tithamangisa kuti izathamange, chifukwa kuti tikufuna kuti tiphatikize slow mo komanso fast mo. Ndi kuti apa tikapono slow motion tipanga split iso, ndikupanga select clip iyi, ndikupanga pa speed, kenako ndikuyibweza. Ndi kuti clip yathu ioneka chonchi, koma itha kuyichosapo ioneka chonchi. Basi ukuso tikafuna kuti ithamange, ndi kuti tikupanga speed kuyikweza chonchi. Zikatero ndi kuti taphatikiza slow mo komanso fast mo. Ndi kuti slow motion komanso fast motion ndeni mmene imayendera, ndi kuti izioneka chonchi. Basi clip yathuyo ndi ngati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni osayiwala kupanga follow. Tiye tionanso video yotsatira.